Ad waliɣ ɛla ḥsab la caméra-yagi. Yella yiṭij berra-yagi. Ad ttcaliɣ akken yehwa. Ur d-cliɛeɣ deg yiwen. Ɛinani mačči s tuffra. Imawlan fell-i tteklen. Ad ttcaliɣ akken yehwa. Ur d-cliɛeɣ deg yiwen. Ɛinani mačči s tuffra. Imawlan fell-i tteklen. Ẓram neɣ xaṭi? Tizlit-agi n Massa Bucafa. Leɛca-agi xedmeɣ TikTok akked yelli-nni tamecṭuḥt. Dɣa tɛedda-d tezlit-agi, dɣa nniɣ-as i yelli-nni tamecṭuḥt, yak mi d-filmiɣ. Tesla-yas i tezlit-agi, tettabaɛ-itt-id amzun tessen-itt. Nettat i leɛmer akk ur teḥfiḍ ara irkelli imeslayen-agi. Nniɣ-as ihi, ilaq ad s-tḥefḍeḍ i wakken ad tt-id-nexdem ar TikTok. Awen-d-iniɣ azul, azul, azul akked rrbeḥ fell-awen, taṣebḥit d lxir fell-awen. Attan d 9 tura akkagi, yeɛni ur sɛiɣ ara ssaɛa, ẓriɣ ayɣer xedmeɣ akkagi. Attan d 9, wwiɣ yessi ɣer lakul, uɣaleɣ-d, nniɣ-as ad xedmeɣ tavidyut-agi, axaṭer xedmeɣ-d snat ssmanat-agi ɣer deffir i d-xedmeɣ yiwet la vidéo anda i necreɣ taslent akked tbelluḍt. Taslent akked tbelluḍt. Yeɛni sɛiɣ dagi taslent akked tbelluḍt. Llan wid i d-yeqqaren, ah, wala ma teẓriḍ akk d acu-tent. Taslent iban, tabelluḍt iban. Mačči ilaq s les preuves ara d-nexdem kulci, wihin, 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 ur yi-terra tmara ad d-iniɣ taslent ma yella ka ulac taslent. Ur yi-terra tmara ad d-iniɣ tabelluḍt ma yella ka ulac tabelluḍt. Sɛiɣ tabelluḍt annect-ilatt akkinna, sɛiɣ taslent daɣen. Bon, tadwilt-agi bɣiɣ kan ad tt-id-xedmeɣ i kra n Leqbayel i yettɣawalen ar umeslay, i yettɣawalen ɣer tira, ad d-yaru walbeɛḍ awal, ma yella ka ur yefhim ara la vidéo-nni. La vidéo-nni anda i ṭṭfeɣ amencar, anda i necreɣ taslent, ur tt-id-xdimeɣ ara i wakken ad d-kumpariɣ tamurt akk d l'Angleterre, tamurt akk d Langliz. Nniɣ-d tadwilt-agi, yeɛni i wigad, d taqbaylit i ttmeslayeɣ, d tamaziɣt i ttmeslayeɣ, i wigad i yesḥesben ulac ccɣel di lɣerba, ulac ccɣel di lɣerba. Dɣa di la vidéo-agi, di la vidéo-nni i d-xedmeɣ akkenni, yella yiwen ukumuntir, dɣa d ayen akkenni, d annect-nni i d-qesdeɣ di la vidéo-nni. Tenna-d di tmurt n rrbeḥ terniḍ ccɣel. Ok. Hataya. Di tmurt n rrbeḥ-agi i teqqarem akka, anda truḥeḍ yella ccɣel, ma truḥeḍ ar Kanada yella ccɣel, akkagi i d-mmeslayeɣ, nniɣ-d anda truḥeḍ yella ccɣel. Akka aql-i di Langliz, yella ccɣel. Ma tesɛiḍ lḥaǧa ad s-tgezmeḍ, ilaq ad s-tgezmeḍ. Mačči ala xaṭer ma yetɣerreb yiwen iruḥ ar lɣerba, iruḥ ar Fransa neɣ iruḥ ar Kanada, dɣa dayen ulac d acu ara yexdem, d iɣimi ad tt-yaf tqeɛɛed. Akka. Di tedwilt-nni llan kra les commentaires i iɣawlen, sḥesben-tt akken nniḍen. Axaṭer amek i d-nniɣ, nniɣ-d i wigad i yesḥesben ulac ccɣel, ad tt-yaf kan akka ad iruḥ walbeɛḍ ad yetɣerreb, ad tt-yaf tqeɛɛed. Xaṭi. Umbeɛd nniɣ-d ur yeɛdil ara anda ara iɛum ufus. Anda i iɛum ufus, wa d-yexdem aya, wa d-yexdem akka, ccɣel ad d-yessenqes taɛekkemt, mačči ɣef yiwen n lɛebd-nni kan ara yexdem, axaṭer ma yetɣerreb yiwen, ma yella i tmurt, ad yetɣerreb yiwen. Mi ara iruḥ ɣer Fransa, ur yettawi ara yakk tawacult-is. Par exemple, tislit, asmi ara truḥ ad tetɣerreb neɣ ad truḥ, yernu daɣen lɣerba-agi, lɣerba-agi, mačči kan ma iruḥ walbeɛḍ ɣer Fransa neɣ ɣer Kanada neɣ, uya lɣerba tella di Lezzayer. Ok, tura mbeɛd ad d-uɣaleɣ ay ama d awal-agi. Mi ara iruḥ walbeɛḍ ɣer Fransa, ur yettawi ara tamɣart, tamɣar, ilewsan, ur ten-tettawi ara yid-s. Yeɛni, ccɣel-nni ad yuɣal ɣef yiwen n lɛebd-nni. Ababat ad iruḥ ad yexdem, tayemmat ma yella ka tettɣima deg uxxam, ad texdem aṭas n leḥwayeǧ, ad teqḍu, ad tesseww, ad tṛebbi, ad texdem axxam, ad texdem berra, ad texdem, isem-is tura, ajerdan, ma tesɛa ajerdan, yesɛa ccɣel, ilaq ad tqeɛdeḍ. Wagi irkelli d ccɣel, xaṭer ayɣer? Mbeɛd nniɣ-d ur yeɛdil ara akka am tmurt, u d ṣṣeḥ di tmurt, d waṭas n twaculin mazal-iten zedɣen akken d lwacul, akka am nekkni axxam-nneɣ mazal-iten d lwacul. Mkul yiwen ad yexdem ccɣel, tenqes tɛekkemt-nni. Akka. Umbeɛd llan di les commentaires-nni, nnan-d xaṭi, nnan-d même nekkti aql-aɣ weḥd-nteɣ, attaqué. Ur d-hdireɣ ara fell-akent, hedreɣ ɣef tigad i yellan weḥd-sent di lɣerba, ula d tigad i yellan di tmurt, ma yella kan weḥd-kent i tettɛicimt, dɣa ad tfehmemt la situation i yellan dagi. Akka ad tfehmem d waṭas n leḥwayeǧ, xaṭer ur ken-id-qsideɣ ara kunwi, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ mkul yiwen s yisem-is. Mi ara d-hedreɣ, c'est vrai, di tmurt d waṭas i yettɛicin en famille. Umbeɛd wigad-nni ara d-yeffɣen si lwacul, zemren i yiman-nsen ad ruḥen ad krun anda nniḍen, ad d-rebbin arraw-nsen weḥd-sen, ad d-qḍun weḥd-sen, ad xedmen, jerrben d acu, acḥal meqqret taɛekkemt ur yeɛdil ara mi ara yettɛici walbeɛḍ akked lwacul. Ad yesfaydi aṭas, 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 ama tɣiddem yiwen weḥd-s mi ara yettɛici, ad s-yini aql-i rebḥeɣ, neɣ aql-i gerrzeɣ, neɣ aql-i yelha yiwen. Tiwaculin-agi, amɣar d temɣarin, ad ten-yeḥrez Rebbi, ad ten-yesdum Rebbi, axaṭer ayɣer? Tislit, mi ara tili gar lwacul, iḥemmel-itt Sidi Rebbi ameɛzuz. Ayɣer? Yekkes-as leɛtab aṭas, aṭas. Axaṭer tamɣart, amɣar, ad qqimen ar warraw-nni-nsen, ad sen-sḥefḍen d waṭas n leḥwayeǧ, ad d-kkren gar lwacul, gar ilewsan, gar tlewsatin. Tenqes tɛekkemt. Akka, alwes ma yeffeɣ ad d-yeqḍu, tislit-nni ur tettxemmim ara s-tini anwa ara d-yeqḍun, neɣ argaz daɣen kifkif, imɣaren daɣen kifkif, ma tesɛa tilewsatin daɣen tessenqes aṭas n uxeddim. Akka, mais yiwen ma yettɛici weḥd-s, ur yeɛdil ara. Ma yettɛici bnadem weḥd-s, comme nekkni dagi di lɣerba, yakk, ulac anwa i yettɛicin s lwacul. Dagi di lɣerba, ilaq ad txedmeḍ kulci weḥd-m. Ḥaca ma yella ka tiḥdayin ttimɣurent neɣ arrac ttimɣuren, umbeɛd ad d-ggaren iman-nsen, akkagi. Tuɣal tura nekkini aql-i ad tettimɣur twacult-inu. Yessi ara ttimɣurent. Ṣafi, akka ad rnuɣ ɛamayen i yi-sneqsent ccɣel. Akka, ur zeɛma ad xedmeɣ daxel, berra, ad d-grent ifassen-nsent, yenqes ccɣel. Ṣafi, nekkni imi nettḥawal, imi nettɣawal ar lehdur. Akka, daɣen wigaden i d-yennan akken, bon, ur ẓriɣ ara ayɣer, amek d almi, iwacu ara d-sken yakk ddunit-is di les réseaux sociaux. Tura annect-agi, mkul yiwen d acu yebɣa ad yexdem. Nekkini ḥemmleɣ ad d-bineɣ les réseaux sociaux, kunwi ur tḥemmlem ara. Ur tettut ara belli ka win akken i d-ixedmen commentaire, tketbeḍ-d, turiḍ-d, tesxedmeḍ ula d kemm, ula d kečč tesxedmeḍ les réseaux sociaux-agi wakken ad tessiwḍeḍ tiɣri i tebɣiḍ ad tt-id-taruḍ. Tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ awal-agi, tesxedmeḍ les réseaux sociaux-agi. Ula d kunwi tettekkam daɣen imi tekkatem ɣef ad xedmeɣ yiwwas la vidéo daɣen ɣef annect-agi. Axaṭer d waṭas, mi ara d-iruḥ yiwen ad d-yefk awal n diri di la vidéo n yiwen, aṭas les commentaires ara d-yernun ɣef commentaire-nni ad t-id-iɣer. Umbeɛd ilaq ad teẓrem d acu i heddren wigad-nni daɣen fell-awen. Ad s-inin ur yetturebba ara, ad s-inin ixuṣ di lqella lefhama. Akka, tura, tagi ad d-uɣaleɣ, même tigad i yellan di tmurt, bien sûr, tigad i yettɛicin di tudrin nniḍen, zemreɣ ad kent-id-iniɣ ula d kunemti tetɣerbemt, xas, ẓriɣ d acu i yuɣen la caméra-agi-inu. Xaṭer ma tettbloki akkagi, ur ḥmileɣ ara. Ula d kunwi, ula d kunemti, neɣ ula d kunwi i yettɛicin weḥd-sen, daɣen lɣerba mačči kan ayma iruḥ yiwen ɣer Fransa, neɣ iruḥ yiwen ar Langliz, neɣ Amrika, neɣ ar Kanada. Ula d wigad i yettilin di tmurt n Lezzayer, tetɣerbem. Akka, la vidéo-nni i d-xedmeɣ n umencar, i wakken kan ad d-xedmeɣ afud i waṭas n medden, d ayen ḥemmleɣ i xeddmeɣ, u aɣunfu n ccɣel ur yelhi ara yiwen. Bɣiɣ ad d-mleɣ d waṭas i ixeddmen n tlawin, mačči ala nekkini kan i ixeddmen, d waṭas n teqbayliyin i ixeddmen, mačči ala nekkini kan i ixeddmen. Tamezwarut d yemma, yemma ɛzizen, ssawaḍeɣ-as azul d ameqqran, nettat txeddem kulci. Alors, wwiɣ-d annect-nni ula ar tmurt taberranit di Langliz, nni teqqarem tamurt n rrbeḥ. Yiwwas ad d-mmeslayeɣ tamurt n rrbeḥ-agi teqqarem akkagi, d waṭas n les vidéos i d-iteddun i wakken-nni ad d-hedreɣ ɣef Langliz, amek i tettɛawan neɣ amek daɣen i tesseḥras i wakken-nni ad d-tafeḍ axeddim. i wakken ilaq ad txedmeḍ, mačči ddewla-agi ur kem-tettḥami ara kan, ad kem-tḥami dagi, mais ad kem-tessufeɣ leɛqel anda nniḍen. Wen-d-iniɣ ssarameɣ lmessage-agi yewweḍ i wigad i tigad i yettɣawalen les commentaires ttarun, neɣ wigad i d-yeqqaren daɣen, d zzux i tettzuxxuḍ, aql-ikem txeddmeḍ kulci. Bezzaf i nesɛa lɛeqliya-agi, ǧǧut lɛeqliya-agi ur telha ara. Nekkini xeddmeɣ s nniya-inu, d ayen ḥemmleɣ i xeddmeɣ, mačči armi d les réseaux sociaux-agi kan i d-ffɣeɣ i wakken, yeɛni, tagnit, les réseaux sociaux-agi tefka-tt-id tagnit i wakken ayen akken ssneɣ ad t-id-partagiɣ yid-wen s teqbaylit, s tutlayt n tyemmat. Akka, tanemmirt-nwen, timlilit yid-wen deg ussan i d-iteddun. Bɣiɣ kan ad ḍelbeɣ deg-wen, ilaq ad qqareɣ wawal-agi, ma ulac uɣilif. Ssuzrut tidwilin-agi i d-xeddmeɣ akkagi, i wakken kan, yeɛni, ad t-issinen wiyaḍ nniḍen ur yessinen ara, d waṭas ur yessinen ara. U daɣen, ad ḍelbeɣ deg-wen, a wigad ara d-yemmagren tadwilt-agi, ɛefsut ɣef tqeffilt, ad s-tafem ddaw tedwilt-agi kan, ad s-tafem d tazeggaɣt. Ma yella akka tettwalim-iyi-d di YouTube akka, ad s-tafem d tazeggaɣt, ɛefsut fell-as. Akken mkul mi ara d-xedmeɣ amaynut, kunwi ad ken-id-ilaɛi d imezwura. U daɣen ur tettut ara leḥmala-nwen, les likes akk d les j'aime-nwen. Yeɛni nniɣ-t-id s tlata n tutlayin, taglizit, tarumit, taqbaylit. Les likes, les j'aime, leḥmala-nwen. Tanemmirt-nwen, qqimet di lehna d lxir, ḥemmleɣ-ken aṭas aṭas.